Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya sama saya, si teknisi Deso. Gimana sobat semua? Baik-baik saja ya. Oke, ini saya akan mengulas lagi HP rongsokan ya. Ya, semakin banyak pembahasan HP rongsokan, semoga bisa dijadikan motivasi buat pemula ya, agar terus belajar dan terus belajar walaupun kita secara otodidak. Itu enggak masalah ya sobat semua. Oke, ini ada Nokia 1280. Memang mungkin ada pertanyaannya di benak sobat semua, kenapa sih teknisi Sony HP-nya kok Nokia terus? Ya karena memang begini ya sobat semua, saya itu tinggalnya tuh memang di suatu kampung, dan notabene ya HP-nya seperti ini. Walaupun ada Android ya masih kurang begitu rame ya seperti di kota. Oke lah, yang penting saya akan memberikan pembahasan mengenai tutorial servis HP ya. Semoga bisa bermanfaat buat kita semua. Ini kita coba cek dulu ya, Nokia 1280. Oke, kita cek dulu dengan power supply, kok tidak ada pergerakan sama sekali ya. Itu menandakan bahwasanya HP-nya koit atau almarhum, tapi tidak masalah ya. Kita coba lagi sekali lagi, tetap dia koit ya, tidak ada nyawanya. Itu ditandai dengan garis tidak bergerak sama sekali ya di bagian A itu. Oke lah, ini solusinya hanya kita coba replace ya, replace langsung ke IC CPU ya. Oke, kita akan melakukan pembongkaran dulu ya untuk HP-nya ini supaya kita bisa lihat penampakan di dalam, dan kita akan melakukan replace CPU ya. CPU itu adalah IC circuit ya, atau sentral, dimana HP ini terpusat semua di IC tersebut. Oke, jadi untuk replace IC CPU ini tingkat keberhasilannya itu di angka 50-50 ya, 50% berhasil, 50% ya tidak, karena memang pada dasarnya itu IC pusat dari segala macam aktivitas di HP ini ya. Saya selama ini replace itu di antara 3:2 ya. Kalau misalnya ada 5, dalam kasus yang sama 3-nya itu tidak berhasil, 2-nya itu berhasil ya. Jadi gimana itu? Lebih banyak tidak berhasilnya ya kalau untuk ngangkat IC CPU, karena sifatnya IC CPU ini memang rawan ya. Jika kita copot terus kita pasang kembali itu rawan sekali untuk dia bisa bekerja kembali secara maksimal ya. Namun kita harus percaya diri ya, artinya kita pastikan dulu memang HP-nya sudah matot atau mati total. Kalaupun sudah matot, sobat semua bisa coba untuk mengangkat IC CPU ya, untuk latihan angkat IC CPU, baru nanti dipasang lagi ya, dan bagaimana hasilnya dicek lagi. Oke, ini seperti biasa ya, kita main kerok dan kerokan supaya bisa lengket timah-timahnya ya. Dan untuk vlognya itu sobat semua banyak yang tanya ya, itu vlognya pakai apa itu ya Bang Tekso ya. Ini vlog saya ini pakai mekanik ya. Mekanik itu identik dengan vlog yang lumayan kualitas ya, dan dengan ciri-ciri dia warnanya gelap, coklat gelap ya. Beda kalau untuk yang biasa yang bening itu kurang begitu maksimal.
dan untuk timah gulungnya juga mekanik ya. Saya harap buat sobat semua yang pemula jangan pernah bosan-bosan ya untuk belajar, walaupun yang kita asah terus itu dalam hal HP Nokia ya kebanyakan. Namun perlu diketahui HP Nokia itu memang dari segi kualitas mumpuni ya. Jadi kita harus perlu memang untuk pemula tuh dasarnya tahu ya HP Nokia rusak yang ini, rusak yang itu gitu ya. Nah, secara pembelajaran nanti lambat laun juga kita akan mengetahui tentang seluk-beluknya ya, segala macam hal tentang permasalahan Nokia, sambil juga belajar tentang Android. Ya, ini proses pencopotan ya, pencopotan IC CPU. Ini yang dinamakan IC CPU, yaitu IC sentral dari semua aktivitas di HP Nokia ini ya. Ya, ini agak susah karena penjepit saya itu agak bengkong ya. Oke, itu saja pelepasannya. Jadi prosesnya sebentar ya. Itu biasa disetelan hembusan udara 3, terus panasnya juga 3 ya. Nah, kalau sudah begitu baru kita rapikan lagi IC CPU nya itu. Kita mau tambahin lagi timah ya supaya rata. Dan dalam hal pemasangan lagi ke pin-pin itu harus dengan hati-hati ya. Waduh, suaranya mobil itu memang betul-betul ya. Ya oke, sobat semua, mohon maaf sekiranya terdapat suara-suara yang memang kurang enak ya, karena memang posisi counter saya ini bersebelahan dengan jalan lintas ya, jadi memang rame untuk suara-suara yang kurang nyaman ya. Jadi sekali lagi, selama ini saya selaku teknisi mohon maaf sekiranya dalam penyampaian itu kurang begitu maksimal ya, karena selalu diselingi dengan suara-suara yang ribut ya. Mudah-mudahan itu tidak mengganggu dalam hal pemberian materi tutorial perbaikan ini ya. Oke, itu sudah saya copot ya. Dan ini mau saya tambahkan lagi timah supaya tebal. Jadi kalau tebal itu kan cepat ya, dia itu menyatu dengan pin-pinnya ya. Oke, ini kita mau pasangkan kembali setelah kita tambahkan timah di kaki pin IC CPU. Nah, ini dipaskan saja ya, diraba-raba, diterawang-terawang, terus dipas-paske. Nah gitu. Nah, setelah itu kasihkan flux ya untuk meringankan beban CPU terhadap suhu panas ya. Ya, ini sambil ditiup-tiup hembusan udaranya ya, kita sambil dicolek-colek sedikit ya supaya dia goyang ya, goyang dan memposisikan kaki-kakinya di mesin ya. Nah, ini biarkan saja sampai melepup gitu ya, sampai berasap, tidak masalah, karena itu artinya dia apa ya, mencari kaki-kaki yang pas ya, menyatukan atau memposisikan diri sendiri nanti ya di di pin-pin kakinya itu. Karena kalau kita goyang sedikit nanti takutnya goyang dan short ya.
Ya, ini sudah kita pasang. Nah, kita sekarang coba cek ya. Kita coba cek apakah ini sudah ada kehidupan setelah kita pasangkan kembali ya CPU nya. Nah, itu coba lihat dulu ya. Oh, ada ya sobat semua tuh. Sip. Ya, sip. Oke ya sobat semua, ada tadi sedikit pergerakan. Nah, wah, semangat ini. Oke lah. Berarti berhasil. Di saat kita masang CPU, kita tinggal pasangkan LCD. Ya, oke sobat semua, ini berhasil ya. Alhamdulillah, dengan kita pasang kembali ada nyawanya ya. Kita hanya copot CPU, cabut, baru tambahkan timah lagi yang tebal, langsung pasangkan kembali ya. Dan ternyata alhamdulillah oke. Kita pasangkan LCD. Aduh, ya lumayan ya sobat semua. Ya kalau begini kita juga sebagai teknis itu ya seneng ya, dalam hal pengerjaan terus berhasil ya. Oke lah, masukkan SIM. Oke sobat semua, kita ambil casing yang baru ya, karena kita mau pasangkan supaya cakep. Iya, jadi begini ya sobat semua, kenapa saya bereaksi seperti ini ya, karena memang CPU itu sangat sulit sekali ya. Sekali kita cabut CPU dan kita pasangkan lagi, itu belum tentu 100% berhasil ya. Karena itu kita tahu kaki-kaki di IC CPU itu kan begitu deket-deketnya ya, dan antara satu pin dengan pin yang lain tuh saling berdekatan. Nah, itu sering terjadi short ya di saat kita pemasangan. Dan ini ya nggak tahu kenapa kok berhasil ya, saya juga bingung. Ya enggak, intinya mungkin berarti presisi ya, di kaki IC nya sudah memang press atau pas pada tempatnya ya. Karena memang kita tahu kalau kita barang pas di tempatnya tuh kan enak ya. Kalau barang pas ditempatkan pada tempatnya itu kan rasanya ya enak ya. Aduh, repot iki teknis ini, sepikirannya repot. Oke lah, dipasang bautnya ya. Saya berharap dimaklumi ya kalau saya kadang juga seperti ini ya. Manusiawi. Ya, memang manusiawi sekali ya. Ya, daripada kita juga serius banget dalam pembelajaran ya, kita hiasi dengan bumbu-bumbu saja ya, bumbu-bumbu supaya tidak asin ya. Ya, kita sambil bercanda lah supaya apa yang kita bahas bareng-bareng bisa dipahami ya, enggak terlalu tegang. Oke lah, ini saya pasangkan dulu kartu SIM-nya. Jangan pula saya bergembira tapi SIM sinyal tidak muncul. Nah, itu masalah lagi ya, bongkar lagi. Oke lah, kok kayaknya sudah ciamik ini ya, dan layak untuk dipajang. Ya, ini saya nyalakan ya, coba apakah muncul sinyal di bar. Yalah, nggak enak sinyalnya. Oke, enggak apa-apa. Oh, belum. Oke, sudah muncul ya Telkomselnya. Sip, ini berarti lumayan. Ya, kita cek dulu apakah dia bereaksi atau merespon sinyalnya. Cek operator. Ya, sip ya. Oke, sinyal oke. Terus kita mau coba lagi apa ya? Ya, speaker lah, buzzernya oke. Ya, body juga lumayan ya. Bling-bling, kacing-kacing. Aduh, ini putih susu campur oranye ya. Oke, kita coba cas ya. Sip. Oke, ini ready ya, siap untuk digunakan. Oke, dan
ini sudah sip. Saatnya untuk engkelente ya. Kita kelente bareng-bareng. 1, 2, 3. Oh yeah. Oke, terima kasih ya sobat semua sudah menyimak. Sampai jumpa di video berikutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.